Azul fell-awen, i tikkelt nniḍen ass-agi, ahat d ayen isewhamen, tament tamerẓagt. Ɛerḍeɣ-tt, inna-k ax ad tɛerḍeḍ tament-agi d tamerẓagt. Ah, akka tament d tamerẓagt. Ɛerḍeɣ-tt, ufiɣ-tt d ṣṣeḥ d tamerẓagt. Netta ad aɣ-d-imeslayen acimi d tamerẓagt, azul fell-ak. Azul fell-ak, a Ɛebbas. Ça fait plaisir, un grand plaisir ki d-ufiɣ dagi, parce que tabaɛeɣ-k mliḥ, mliḥ. U lxedma i txedmeḍ akka, ɛin Rebbi. U mi kan ilaq ad d-tewwiḍ Ɛebbas. Ɛebbas, ad ixuṣ, ixuṣ. Wala mačči, yeɛni, ça fait plaisir. Lameɛna kan yegra-d encore mieux, parce que ntabaɛ-it, yesɛa tamusni, vraiment, yettak-aɣ tamusni tameqqrant. Alors, ma akka d-tufiḍ, nesɛa une variété de, quand même, ddeqs i nesɛa, nnwaɛ n tament. Mais tura imi tɛerḍeḍ tament-agi tarẓagant, twehmeḍ. Ah, tament. Labudda tament-agi tettwaxdam à base de fleurs i d-tewwi tzizwit. Tizizwit akken i d-tewwi, akken i tella l'affaire ad tt-id-tawi, ɛla kulli ḥal ternu-yas les enzymes sɣur-s. Lameɛna, tagi, beaucoup plus, c'est l'arbousier akked umagraman i d-tewwi. C'est pour ça les plantes-agi rẓagit, le nectar-ines rẓag, xas akken ternu-yas kra les enzymes d kulci, mais toujours teqqim rẓagit. Mais les vertus-ines, tesɛa des vertus imeqqranen i ṣṣeḥḥa n bnadem. Tament-agi tarẓagant, premièrement, zemreɣ ad d-iniɣ, l'appareil digestif, qqaren d ayen yelhan, même la fertilité akkagi, des couples akkagi daɣen tettɛawan mliḥ, mliḥ. Ulamma le goût-ines rẓag, win ur yettḥibbi ara terẓeg-agi-nni, imal toujours ar tiẓeṭ, mais généralement, ayen rẓagen d ayen yesɛan ddwa. Tanemmirt tameqqrant, Ɛebbas a gma, ça fait plaisir, ad k-iɛin Rebbi deg wayen txedmeḍ. Aql-aɣ de toute façon, ntabaɛ-k toujours, nesɛa ajdid sɣur-k. Sɣur-k akked gma-k Uɛebbas, Uɛebbas, laxaṭer winna daɣen d amɣar azemni, yettak-aɣ-id, yettawi-aɣ-d kra n tmussniwin tiqburin, winnat, mais teslim fell-as aṭas n sslam, ini-as aql-aɣ akka ur nemyussan ara ɛla kulli ḥal, mi nettḥibbi-t. Tanemmirt. Ṣaḥit, ṣaḥit. Azul fell-ak. Azul, ɛeslama-nwen, merḥba yes-wen. Ar da tmeɣra-ya Uzlagen. S lefraḥ tabaɛert-nneɣ, s lefraḥ tameqqrant i d-nusa, nekk d yiwen ufellaḥ n tɣiwant n Ferɛun, la région Imellaḥen. Xeddmeɣ, nettproduit pas mal, nettproduit tamemt, nettproduit tazart, lḥemmaẓ, leɛṭes, ifelfel, tajilbant, yeɛnan akk tafellaḥt-a, nettproduit-hen. U mazal aql-aɣ encore bac ad nproduit, ad transformer les produits-ayi, ad navancer ar zdat, ad naméliorer cwiya, ur ttɣamayen ara akken. Aql-aɣ tura cwiya encore, aql-aɣ deg winnat bac ad nernu tazart-ayi, amek ara tili certifiée, parce qu'actuellement, tazart kan, il n'est pas un produit vraiment certifié. Même le label nesɛa-t, mais il n'est pas certifié encore. Aql-aɣ encore deg la recherche, nettqellib amek ara t-ncertifier, lwaḥid de transformation n tazart-ayi, ayen i tettḥwaǧ merra. U tanemmirt-nwen, aɛṭikum ṣṣeḥḥa. Swa yemma-tneɣ-ayi, ɣas akken ur tt-ssineɣ ara, ma yettbin, yeɛni, ad s-ibarek Rebbi deg uxeddim i ixeddem. Yefka-yaɣ-d afus n temɛawna, lwaḥid d wayen yeɛnan ce qu'on appelle, imi neqqar une publicité, s-yes. Ad s-ibarek Rebbi mliḥ, mliḥ. Wa s-ifk Rebbi tizmert d ṣṣeḥḥa, d ṣṣeḥḥa s lbaden.